Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah, aziya 16 tarík Julai 2024, mongolbaror hóbor, ARC News. Hóboror surhí. Arkanor Mondu cóorot Mog bagir hámla, Rohingyar zimmadaror moot. Arkanor Aikkaf cóorot foóñiccé dé Rohingya ókkolore gereftar militari kounsile. Arkanor Mondu cóoror Mog fora fura diyé dé enanor mazé bazar Rohingya musolmanor militari ókkolore. NUG r PDF or hámla, militari kounsilor moot. Hóboror tofsil. Arkanor Mondu cóoror Manglaji fara hoóde enanor mazé militari torfóttun dó Mog bagi loiyóre hámla ói aiccé dé ibár mazé boro hádasa ókkol din bodin aái foóñsor goi dé thaimor mazé 14 tarík Julai 2024 raitor 9 baze 30 minit óiye dé thaimor mazé Mog bagir torfóttun Rohingyar ukkara ekkanor góror mazé góliyóre becá bicí ocánti di aiccé dé íbar mazé Mog bagiye guli solaiyé dé íbar mazé farar ukkara zona Feramfuror mazé Bulu hoiyé dé yó uggwáre mari félaiyé dé enanore Arkanor Mondu cóorottún hoóiyoré aiccé dé yó asé. Mog bagir torfóttun Bulu hoóde yó uggwár góror mazé góliyóre guli mariyóre íbaré mari félaiyé dé enanot dó Mog bagi loiyóre dó ó Bulu hoóde yó uggwá loiyóre agor thaimor mazé bálai thaim loiyóre ham gorí ailé yó ukkara hísafe zimmadari baccíl dé dó Mog bagittún dé enanot dó ehóno thaimor mazé Mog bagi loiyóre militari kounsile hámla óiye dé íbar mazé becá bicí Rohingya oinno farattún yó uggwár farar mazé zaiyóre sára loi táikke dé ítalla buli Mog bagiye zaga nodito maná goijjé dé enanore no mane dé buli hoiyóre Mog bagir torfóttun guli mari íbaré mari félaiyé dé enanore buzá zar buliyóre yó Mondu cóoror Feramfurottún riport di aiccé dé yó asé. Arkanor zobinor uore din bodin Mog bagir torfóttun Rohingya ókkolore din bodin mari félai aiyér dé enanot dó becá bicí zohómor sáte gáil gorér dé enanore riport di aiyér dé enanot dó becá bicí Rohingya ókkolore endilla bonduk maroror zoriya yó gáil gorí félar dé eçé buk ói zar goi dó manúic becá bicí asé dé enanore yó Mondu cóorottún elan gorí aiccé dé enanot dó Mondu cóoror 6000 Rohingyar farar mazé yó boro hátiyar maijjé dé íbar mazé Zokori hoóde yó uggwá becá bicí zohómor sáte gáil óiye dé enanore yó riport di aiccé. Yián óiye dé Mondu riport. Arkanor Aikkaf cóoror mazé oinno oinno zagattún faran basaibólla sára loiyé dé endilla Rohingya 250 foijjonto militari kounsilor torfóttun zaiyóre dóri félaiyé dé enanore Aikkaf cóorottún RFA mazé zanaiyé dé enanot dó Aikkafot aiccé dé endilla Rohingya ókkolore hodúnore háñze félaiyé dé dó Rohingyar maiyafuain hodúnore yó militari kounsil loiyóre fulic loiyóre rep goijjé dé endilla hádasa yó óiyoré aiccé dé enanore yó riport di aiccé. Arkanor Mondu cóorot dó Budirong cóoror mazé yó becá bicí hámla ói aiyér dé íbar mazé Budirong cóoror manúic ókkol oinno oinno zagar mazé sára loibolla zadde thaimor mazé becá bicí Aikkaf cóorot foóñiccé dé ítalla buliyóre Aikkafor mazé cáfa mari mariyóre Rohingya ókkolore dóri dóriyóre militari hamot góla foribó hoi hoiyóre becá bicí dómki ókkol di aiyér dé íbar mazé 250 foijjonto Rohingya ókkolore dóri félaiyé dé enanore Aikkaf cóorottún hoiyé dé enanot dó Budirong cóorottún Aikkaf lizai diyé dé endilla dalal boni dé endilla Mog bagi ókkole 1 lak lóti 20 lak foijjonto thiañ loi loiyóre endilla Aikkaf foóñsai diyé dé enanore yó riport di aiccé dé enanot dó Budirong cóoror mazé aáza goitté yó fabondi lagai dil dé thaimor mazé endilla Rohingya ókkol ek zagattún ar zagat zaite becá bicí thiañ ókkol usúl gorí gorí becá bicí Rohingya ókkol Aikkaf zaiyóre foran basaiyóre endilla Rohingya ókkolore ehónor thaimor mazé militari kounsilor torfóttun dóriyóre tarare háñzai féladde dó hon zagatere eçedde enano aijjó sáf gorí Rohingya zani nofaredde enanot dó bec bák Rohingyar maiyafuain dóri yó militari kounsilor torfóttun rep ókkol gorí aiyé dé enanore yó riport di aiccé. Yián óiye dé Aikkaf cóor riport. Arkanor Mondu cóoror Ombla Mokfara hoóde enanore military council torfóttun furaddi luksán gorí félaiyé dé thaimor mazé, ehóno thaimor mazé Rohingyar hátiyar dóijje dé dhai ókkolor torfóttun military council loiyóre miliyóre 14 tarík Julai 2024 bínna thaimor mazé góliyóre furat diyé dé en hoiyóre DMG report mazé lekíyóre aiccé dé enanor Rohingyar hátiyar dóijje dé dhai ARSA, ARA, RSO tará mili military council loiyóre 100 foijjonto Ombla farar mazé góliyóre Mogor gór ókkolore furat di aiccé dé en hoiyóre DMG mazé report diyóre aiccé dé yó asé. Endilla becbák Mogor gór ókkol military councilor torfóttun furat di sái gorí félai baade Rohingya ókkolore Mogor torfóttun elzam di diyóre din bodin Arkanor zobinor uottún Rohingya ókkolore husúrbon banaibálla buli kucíc gorí aiyér dé enanore becbák dahá zadde enanor dó endilla Rohingya ókkol miliyóre Mogor gór furat diyé hoódde enan noó buliyóre yó Mondu cóorottún Rohingyar hórkoti goiyé report di aiccé dé enanor dó Ombla fara hoóde enanor dó Kencam fara mazé din bodin nevi ókkolor torfóttun boro hátiyar ókkol military maredde enan óide enanore yó Mondu cóorottún hoóiyore aiyér dé enanor dó. Ehóno thaimor mazé Mondu cóoror torfóttun asé dé fara ókkolottún becá becí decítta ókkolore dóri lizar goijjé dé becá becí mari féladde enanore yó DMG hóboror mazé leikké dé yó asé. Julair 11 taríkor hálotor mazé yó military council loiyóre Musolmanor dhai ókkol 50 zon foijjonto Ombla farar mazé góliyóre 10 zon foijjonto gór furat diyé buli hoiyóre yó becá becí hóbor ókkol nelaiyóre aiyér dé yó asé. Arkanor decítta Rohingya ókkolore dec duniyar muúntun husúrbon wala banaibálla sailé yó Rohingya ókkole ót fai farer buliyóre yó hoiyé. Yián óiye dé DMG report. Borma agagura mazé NUG r PDF loiyóre military council loiyóre 14 tarík Julai 2024 or hálotor mazé zobordos maramari gorí aiccé dé íbar mazé NUG r PDF or torfóttun hádasa ókkol gorí aiccé dé íbar mazé 16 zon foijjonto Bormar military ókkolore mari félai faijjé en hoiyóre NUG r PDF or torfóttun elan goríyore aiccé dé enanor dó. Bormar decór Champion er Wen Champ cóor hoóde enanor dui zon, Mandalay den Tinta Umi hoóde enanor mazé fañs zon, Sagandai Maimu cóoror mazé fañs zon, Mugudai Yezan Ji cóoror mazé dui zon dóri félaiyé. Pekudai Netilen cóor hoóde enanot ekzon, Pekudai Poten cóor hoóde enanot ekzon, beggúne NUG r PDF or torfóttun military council or 16 zon foijjonto mari félaiyé dé enanore NUG r PDF or torfóttun elan gorí aiyér dé enanor dó. Decór mazé zetodin foijjonto democracy no óiye, etodin foijjonto military council ore hámla gora tákibo buliyóre yó hoiyé. Yián óiye dé NUG PDF report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore dehé dila sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.